Сунтаар нэһилиэгин Диадан спортивнай акробатическай студия иитиллээччилэрэ акробатическай нүөмэри көрдөрдүлэр. Бу асырда биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Айгуль Байжановна Ашербекова бу студия салайааччыта. Уонна устуудьуйа оҕолоро Алина Савинова, Даяна Никитина, Марина Сергеева, уонна төрөппүт Алгыстана Степанова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, кыргыттар наһаа имигэстэргит. Дьэ, хайдах ини барытын дьэ үөрэтэн, дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсээр бу оҕолору алҕас сыыһа баран хаалла. Уолум күлээтилэр. Биһи бу дьарыктанабыт диаданс диэн студияны арыйбытым үһүс сыла. А так акробатиканан дьарыктаммытым төрдүс сыла. Второй школа үлэлиһитэммин бастакытын холоммутум акробатикаҕа. Оннук хатанар эбит диэн бэйэм ближе к спорту киһи буоламмын оҕо кыраһадьан мечтаем это акробатика, гимнастика, онтукобун воплощать дыһыдьабын диэххэ. А то бу Дьокуускайга туох сыллаах уруктаах кэллиҥ? Биһиги «Зима начинается с Якутии» диэн хореография күрэҕэр кыттыахтаахпыт первого декабря, онтон второго буоллаана заслуженный артист Республики Саха-Якутия Афанасий Афанасьев юбилейный куонкуруһугар «Браво, танцор» диэҥҥэ кыттыахтаахпыт. Алгыстана Вячеславовна дьэ кыыскын бу акробатика курдук уустук көрүҥҥэ биэрдиҥ. Куттамматыҥ да? Суох, куттаммаппын. Мин бу төрдүс оҕом сылдьар. Түөрт оҕом сылдьыбыттара. Түөрт сылынара түөртүн бастаан дьарык били төрүттэн иэҕэттэн сылдьыбыттара. Онтон билигин онтуттар улааттылар, бу кыра кыыһым Даяна сылдьар. Маннык күрэхтэргэ сылдьабыт, били акробатиканан дьарыктанара оҕоҕо били эт-сиин өрүттүнэн буолбакка өй-санаа өттүнэн, онно били онно-манна баран дьону кытта билсиһэн, атын сирдэргэ сылдьан, иһин хайыыр сайдарыгар көмөлөһөр ол иһин отой күүскэ дьарыктанабыт. Сөбүлүүбүт. Оҕолору кытта билсиэххэ эрэ. Бэҕэтин билиһиннэриҥ. Аатын кимий? Мен Сергеева Маринабын. Хаһыс класскыный? Үһүс. Хаһааҥҥыттан дьарыктанааны? Хэттис класспыттан. Хэттис класспыттан сылдьабын. Аны кыргыттаргар биэрэн исэрэ. Мин аатым Никитина Даяна. Үһүс класска үөрэнэбин. Уонна хэт аастахпыттан сылдьабын. Үс сыл. Мен Савинова Алинабын, аҕыс саастаахпын, иккис класска үөрэнэбин. Хэттэ ааспыттан сылдьабын. Хэбилигит да? Аны туран дьити ыарахан баай туохтар оҥороҕут араас ити атахтаргытын үүһээт хайыгытын ини төһө үөрэппиккити? Ыаддьар игин да хайдах эмнэниммиккити? Просто көрдөххө олох атаххыт үөһэ таххара быччык наргыы тигин төһө элбэхтэ дьарыктанаҕыты? Биир нэдиэлэттэн игин. Биир нэдиэлэ курдук дьарыктанаҕыт. Нэдиэлэ ахсын дьарыктанаҕыт. Нэдиэлэ ахсын дьарыктанаҕыт. Күн аайы дьарыктанаҕыт. Күн аайы. Дьиэлэригэр эмиэ эбии дьарыктаналлар. Шпагат иин түһэрэтигит туой? Шпагат мин түһэрэтим. Мостик кынартым онтон үҥкүүгэ киирэн баран сальто назад инкынар буолбутум. Өссө дьэ. Ото бу маннык акробатикаҕа хайдах оҕолор ылаҕытый? Холобур, эттэрин-хииннэрин көрөргүт буолуо дии. Мин бир набор оҥоробун. Даанайдаах оҕолор ылаһатыым бу. Имигэстэрин көрөм. Имигэстэрин көрөммүн аха. Алта хаастартан, биэс хаастартан ылабын. В основном алта хаастартан биэстээхтэр да бааллар. Уопсайа төдөн оҕо дьарыктанар. Кыргыттар эрэ дуу, уолаттар эмиэ бааллар дуу? Уолаттар бааллар. Аҕыйах уолаттарбыт. В основном аты кыыс ахсаана элбэх. Бу хахабыт илин оҕолор төһө манныгы түргэнник ылыналларый? Олус түргэн ылыналлар. Би Москваҕа айан күрэх хаһыртахпытына наһаа сөҕөөчүлэр биһиттэн. Бу азиат оҕолор ынырык способный, ынырык гибкай дэрдин саһдьан хааска түһэрээччилэр видеоҕа. Ото бу Саха сирэ бу кыһын Саха сириттэн хаҕааннар диэҥҥэ кытта кэллигит батта дии бу бу нүөмэри көрдөрөҕүт да? Аха, бу нүөмэри көрдөрөбүт. Аха. Төһө өр бэлэмнэннигит дьэ? Биир нүөмэргэ төһө өр бэлэмнэнэллэр? Биир сыл бэлэмнэнэбит. Биир сыл бэлэмнэнэҕит. Оо, уһуннук бэлэмнэнэр эбиккит дьэ. Оҕону бастаан үөрэтэбин хэп. Хас биирдии движениены барытын оҥорорго өр бириэмэ барар бу. Барытын гынан үөрэтэ хатаатахтарына биирдэ уже постановкалаан туруорабыт. А так биһиэнэ обычно үҥкүү курдук буолааччы. Бу бу эрэ нүөмэрбит чисто акробатический этюд курдук. Хатааппытын то бу каучук диэн ити баһылыы хатыыдьабын саҥа үөрэтэ. Хунтаартан бэҕэһээ айаннаан кэллигит. Уол хайдаҕый, ол диэки кыраадыс хайдаҕый билиэххэ. Хунтаарга хылаас этэ кэлэрбитэр үүрбэ алтайын быһылаах. Наар ити диэки Бүлүү бөлөх диэки хылаас буолар дии. Отон Үөһээ Бүлүү өрүһүн эрэйдээх баатык туорааппыт. Икки чаас укту отон уу кэлбит этэ тааҥнаан. Нэһиилэ туорааппыт экстрим бөҕөтө буолбуппут. Сөп бу түһасырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар эһиэхэ махтанабыт. Оннуттан бу тэрээһиннэргэ эһиэхэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт.